Woi, apa boyaq? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, selamat malam. Selamat berbuka puasa buat yang sudah berbuka puasa. Dan hari ini saya mau bikin lauk buat sahur besok. Saya sudah sediakan ada dua butir telur, telur ayam masih, telur ayam kampung. Saya mau kreasikan seperti apa? Pastinya penasaran dan terus tonton video ini. Oh, ini jatuh. Enggak, aku. Taruhkan sedikit. Apinya jangan terlalu besar, guys. Tuangkan saja. Tambahkan sedikit air. Untuk adonan basah. Potong-potong. Beberapa bagian. Oke, masukkan adonan basah. Biarkan mereka berbaur, campur seperti ini. Jangankan diriku, semut pun Sudah jadi adonannya. Apa ini? Ini bakal hidupkan dulu apinya. Siapkan minyak. Oke. Sedikit saja. Kita tunggu dulu sampai minyaknya matang alias panas. Oke, kita langsung masukkan. Apinya jangan terlalu besar. Oh. Terbalik. Oke guys, sudah jadi dia. Oke, penampakannya seperti ini. Ini untuk lauk sahur nanti. Kita icip satu ya. Ya. Kita icip dulu. Enak sekali. Oke. Karena saya sudah selesai masak, jadi konten saya kali ini sampai di sini. Next, kita akan kembali berjumpa di konten selanjutnya. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe channel Sasak Kenem Channel. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surak.